Къашъор зэрэзэхэлъыр язык жестов. Ары сэ сыбзэр, еӏо адыгэ дунаим щызэлъашӏэрэ балетмейстер цӏэрыӏоу Къулэ Амэрбый. Къэшъо пчъагъэ згъэуцугъэшъ, сигупшыси сэри сызыщышъхьафитыр ары. Апэрэ лъэбэкъум щегъэжьагъэу лъапэм нэс къашъом сюжетэу пхырысщырэм драматургие хэлъ. Ары классическая постановка зыфаӏорэр. Ар зэзгъэшӏэщтым фэшӏ илъэс пчъагъэ тезгъэкӏодагъ, сыфеджагъ, сищыӏэныгъэ естыгъ. Непэ сигущыӏапэ зыфэгъэхьыгъэр Адыгэ Республикэм инароднэ артистэу, Урысые Федерацием культурэмкӏэ изаслуженнэ ӏофышӏэу, Адыгэ къэралыгъо академическэ ансамблэу Налмэсым академическэ цӏэ лъапӏэр къылэжьыным фэшӏ классическэ программэ ин зэхэзгъэуцуагъэу къэзылэжьыгъэ Къулэ Амэрбый итворчеств. Шъыпкъэ, Амэрбый, программэу а лъэхъаным зэхэбгъэуцуи къэбгъэлъэгъуагъэр непэ къызнэсыгъэми зыми къыкӏиӏотыкӏыжьын ылъэкӏыщтэп. Амэрбый, сыд гупшысакӏа, сыд екӏолӏакӏа уиӏагъэр? Москва сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ, ягукӏи япсэкӏи аштагъ, яшӏагъэп афэдэу уровень ин тиӏэу, лъэгапӏэ ин тиӏэу. Яшӏэщтыгъэп. Сэ сшӏэщтыгъ, сэ згъэуцугъэ къашъохэм уасэу яӏэхэри сшӏэщтыгъ зэкӏэри, ау кӏо зыгорэ зэпыфэрэп, адрэм сыгумэкӏыщтыгъэ шъхьа. Режиссерэу къэкӏуагъэри кӏэлэ дэгъу, защитить сишӏыгъ, ар хэмытыгъагъэмэ ари мыхъункӏи мэхъу. Арышъи, тэ къэдгъэлъэгъуагъэхэр къэшъо къодыехэп. Академическэ зыхъукӏэ ямылъэгъугъэу зыгорэ хэтын фай. Хэтыгъ ямылъэгъугъэу. Ямылъэгъугъэу хэтыгъэхэр адыгэ къашъохэр на академической сцене зыфэпӏоным фэдэу уасэ иӏэу адыгэ къашъохэр куоу уигукӏэ, уипсэкӏэ уигъаштэу, шӏу уигъэлъэгъу лъэпкъыр идахэ къашъохэмкӏэ фэдэу щытэу сэ къызэрэсшӏошӏымкӏэ джа фэдэу хъугъэ сэшӏ. Фэдэ унашъо шъуиӏэу шъукӏогъагъа Налмэсым академическэ цӏэр къылэжьынэу къыфагъэшъошэнэу? Ар хьаӏу пӏо хъутэп ар, ау Афэдэ гухэлъхэри шъуиӏа? Тиӏагъ шъхьакӏэ тыщыгугъыщтыгъэп афэдизым нахь сагъ. Гъэшӏэгъоны. Тэркӏэ, тэркӏэ гушӏогъошхуагъ ар академическэу зыхъукӏэ, анахь инэу дахэу щыӏагъэм, историем щыӏагъэм апэу ишъыгъэу къыогъэлъагъо. Уасэ гори уиӏ, значит. Арышъы, кӏэлэцӏыкӏухэми зэкӏэхэмкӏи тэ ансамблыр зэрыщтэу Зыфаещтыгъэр афэдэ сценэшхохэм къыщышъонэу, ятворчествэ къыщагъэлъэгъонэу. Зы гущыӏэ къэсӏот, техничкэр ӏузыххэу залым Немирович Данченкэм чӏэт бзылъфыгъэхэр нэбгырэ зытфых чӏэтти, ахэм кӏо репетицие тшӏы зэхъум къеплъыгъэхэти, Яшӏогъэшӏэгъонэу къафэмыӏуатэу къаӏуатэщтыгъ ти ансамблым пае. Такого коллектива не было у нас на этой сцене, аӏощтыгъэ. Ансамбльхэр ащыгъум фестивальхэр щыӏэтыгъэх, тызэхахьэщтыгъ, зэкӏэ тынэгу кӏэтыгъ, Кавказым ит ансамблэр зэкӏэ зы нэпагъ. Ар о къызэпырыбгъэзагъ. Сыд фэдэу цӏыфхэмэ къащыхъугъ ар? Сыд фэдэу къыпэгъокӏыгъах? Ай пае сэ переживать инэу сшӏыщтыгъэ. Сиадыгэ къашъо хэзгъэкӏокӏэнэу сыфэягъэп. Тэ тиадыгэ къашъори джы хакӏуакӏэу ежьагъ, джыри опять егъэзэжьрэп. Ар ау хэбгъэкӏуакӏэ хъутэп. Дунаим тетэп, мары къыосэӏоба, джыдэдэм узыфэе ансамбль штэи, программэхэр зэблахъу, ашӏы, зы преподаватель къакӏо, адрей къэкӏожьышъ, нэмыкӏ мэхъу. Нэмыкӏ коллектив охъу. Адыгэр хъутэп афэдэу. Адыгэм егъашӏэм конституцие зэрэзамыхъожьырэм фэдэу зимыхъожьэу икультурэ иӏэ. Ары икультурэ кӏэинри. Адыгэ къашъохэр зэблэмыхъугъэу, ау къашъор фаеу езыр зэрэфае къэшъот, езым иадыгэ къашъу. Зыгъэуцум езым иадыгэ къашъу игъэуцугъ. Джа фэдэу щытэу зэфэмыдэу модкӏэ къытыримыхыу мо къытщыхъу. Джай сыфэягъ, джай сыфэбанэщтыгъ, кӏалэхэм сэ къыздэлажьэхэм, къыздашъохэм ясӏощтыгъ, адыгэ къашъохэр тытиехэр тшӏын фай нахькӏэ хъутэп мыр, мы общекавказскэр хъутэп, мыр тэтиеп, мыр модрейм ий, мыдрейм ий, хъутэп. Ау узегупшысэкӏэ, а ӏофымкӏэ, адыгэ къашъохэмкӏэ, адыгэ ансамблым, адыгэ лъэпкъым икъашъохэр, ибаиныгъэ къыует а лъэкӏыр. Ар бгъэфедэн фаети, сэ згъэфедагъ ар. Лъэпкъэу итэкъухьагъэу щыӏэхэм якъашъохэм атехыгъэу къашъор огъэуцу, программэр ащи гъэшӏэгъонэу къызэӏуехы. Афэди хэт лъэпэрышъоу укъашъоу ушъыеу хэтыта, зэ унагъо пшӏын фаеба, къэпщэн фаеба аӏощтыгъ. Ау лъэпэрышъо щыӏэжьыгъэпми, лъэпэрышъор икӏыжьыгъэм ахэтыгъ. Тэрэз. Ай сэ къисхыжьыгъ. Лъэпэрышъоу къашъо сӏозэ, къясӏозэ, лъэпэрышъоу къашъоу псэута, лъэпэрышъу адыгэ къашъу тшӏын фай сӏозэ къэсхьыжьи, згъэуцуи, етӏуанэ зэкӏэми аштагъ. Джа фэд. Адрей ожерельери джа фэдэхэу адыгэм за границэм адыгэу исхэр, диаспорэм ахэр мы Россием икӏыгъэхэр зэкӏэ урысхэкӏи сытхэкӏи тэтый ашӏошӏыщтыгъ. Тэ тикъашъохэм хагъэуцощтыгъ. Мельницэхэр тӏысмэ, трясякэхэр хагъэуцохэу джа фэдэщтыгъ. Ахэр къыхэбгъэкӏыншъы, адыгэу икӏыжьыгъэр къэпщэжьыныр ар интересно, кӏо гъэшӏэгъоныгъ ар. Сыд фэдэрэ кӏэу къежьэрэми зыгорэ къыпэуцужьы, адыгэ шъуашэм екӏы, адыгэ шапхъэхэм атекӏы, зыӏонхи бгъотыщт. Ау сэ сшӏогъэшӏэгъоныр, Амэрбый, адрэ Кавказым ит къэшъо купхэм сыд фэдэу аштагъа уикъэшъуакӏэхэр? Пшӏогъэшӏэгъонха ахэмэ аӏотыгъэр? Непэ щегъэжьагъэу, кӏо шъхьэщытхъужь тӏэкӏу кӏо сӏомэ сыфитба? Непэ щегъэжьагъэу звонить къысфешӏы зы кӏэлэ шъэо дэгъу, ну, балетмейстер хьалэмэт, Амэрбый, преклоняюсь перед твоим талантом. Что случилось до сих пор, где ты был? И, ну, вот недавно сэ сеплъыжьыгъ, случайно къасшти. Такие композиции, как ты поставил, как они идут, такого не было ни у кого нигде. Налмэс в высшей степени дэбгъэкӏоягъ, дэгъу тхьауегъэпсэу, кӏо нэмыкӏ гущыӏакӏэ къеӏо ахэр афэдэхэу. Афэдэхэу бэ сэ сэшӏэ. Мыстым Грузием къикӏи зы балетмейстер горэ Чечням къэкӏуат. Къэкӏуагъэу репетиция ядешӏ, танцхэр егъэуцу, кӏо зыгъэпсэфыгъо дакъикъым дэжь еупчӏы кӏалэм, мы Грузием къикӏыгъэм. Ваш коллектив, вы всегда себя лучше считаете, вы всегда, и достаточно, вы очень хороший коллектив у вас. Кто, кроме вас, еще можно назвать и общих? Те вот так, которая делает шапку ох, на, на, на рукаве. Это Налмэсыр ары зыфиӏорэкӏ. Ну, зыгорэ тшӏагъ, Тхьэм ыӏуагъэмэ. Сэ сшӏэрэр, сэ къосӏотыр еджа къызебгъэжьагъэкӏэ, А, мы фэдэу, ом фэдэу укӏо къодыемэ ар шъхьа, афэдэу укӏорэп. Движениехэр яшӏы, зэрагъашӏэх, движениехэр къашӏы, ярагъаджэ, тӏанэхэр къашӏы, къашӏы, балетмейстерым ягъэуцу. Адыгэ къашъор афэдэп зэрэбгъэуцун фаер. Адыгэ къашъор ӏорыӏуат, зэдэгущыӏэгъу. Садэжь къакӏу, уадэжь кӏо, къэгъаз, моткӏэ кӏо, зыӏуегъэх, сипсэ, мо къаплъэ, мыкӏэ кӏо, мыдрейм еплъ. Джа фэдэхэзэ гущыӏэхэр, афэдэхэр подтекст игъусэй. Къашъо зыхъукӏэ цӏыфыр. Абдрейхэм афэдэ яӏэп, ыкӏи яӏэтэп. Арышъы, тэ тикъашъохэр естественнэу мэхъу. Цӏыфым ежьым игу ибгъэ къыдэкӏэу. Адыгэ къашъом идэхагъэ академическэм нэбгъэсыным пай угу ымыгъэузэу, ащ уфимылӏыкӏэу о укъызэрекӏолӏагъэм фэдэу укъекӏолӏэнышъ, ащ фэдэу ар зэтебгъэпсыхьан плъэкӏыщтэп. Ами академическэу сэ сшӏагъэп, ау ар сыкъызэрекӏолӏагъэр сянэ иджыри сыкъимылъфыгъэу сянэ къызэриӏожьым фэд. Къэшъоныр Сызеупчӏым сянэ къысэӏожь радиом исми, Мамэ, сыдигъо сэ сыкъэфэн щезгъэжьагъи сеупчӏати, а си щӏалэжь, къэшъон о зэребгъажьэрэ далеко до рождения, укъэмыхъузэ. Джа фэдэ Тхьэм къысхилъхьагъэу сыхэтыгъ. Егъашӏэм сыхэкӏыгъэп, зы минути сигу икӏыгъэп. Ау академическэ сшӏыншъи, къашъо згъэуцунхэшъи, а лъэкӏыр сиӏэ хъуным пае ар хъугъэп ежь-ежьырэу. Бэ, бэ школхэм ӏоф бэ сышӏагъ, щысшӏагъ. Сэ пчыхьэ пчэдыжьым жьы дэдэу сыкӏоти, кӏэлэцӏыкӏухэр езгъаджэти, чэщныкъом сыкъэкӏожьызэ, сымышхагъэу икӏи. Итӏуани лъэсэу Черемушкэм сыкӏожьызэ. Джа фэдэ симакъэ зы къимыӏукӏыжьэу, фэдэу мимикэкӏэ къэзгъэлъагъоу, джа фэдэу сыхъущтыгъэ, джа фэдэу ӏоф сшӏэщтыгъэ. ӏоф бэ дэдэ сшӏагъ преподавательскэу. Ин дыдэу ину сшӏагъэ. Ахэр пӏужьын, бгъэсэжьын, къыбгоуцонхэ фэях. Адэ бгъэуцун фай ар. О уиидее ахэплъхьатын фай. Ор-ор пшӏын ежьхэр Потом ар иджы народнэ артисткэ хъугъэ, дунаир къаӏо, къаӏуатэ. Сыд къашъо апэ бгъэуцуи, адрэ къыкӏэлъыкӏуар зэкӏэпшӏыкӏэ къызытекӏыгъэр? Сыда къыбдэхъуи къызщыпшӏагъэр? Блащэпсынэ четвертая школа начальное образованием сэ кӏэлэцӏыкӏухэр перерыв зыхъукӏэ къэзгъашъощтыгъ. Преподавательхэр шъхьэгъумчъэ къыӏуцоти къеплъыхщтыгъэх. Чи сэ сябалетмейстерыгъ ащыгъум, згъасэщтыгъэх. Згъасэм Дунаир зэрэщытэу лъэпкъым изекӏуакӏэ, лъэпкъым ишӏыкӏэу дунаим джэгум щашӏхэр зэкӏэхэри, зэкӏэхэри сишъхьэ илъэу ахэр хэзгъэуцощтыгъэх. Хъохъу къэпӏотэни, орэд гори къэпӏони, укъэшъони, усэмэркъэуни, ежь къэбгъашъохэрэм нэмыкӏ зекӏуакӏэ горэхэр ябгъэлъэгъуни, ахэри зэкӏэхэри ежь-ежьырэу сынэгу къыкӏэуцоу сэ Сыфае, сыфэмыеми сыфакӏощтыгъ. Ар яшӏогъэшӏэгъонэу преподавателыр кӏэлэегъаджэхэр шъхьангъупчъэм ӏутым фэдэу. Ащыгъум зы къашъокӏэ къэкӏуап зэхэтэу. Ары, зэхэтэу. Сюжетнэу. Адэ, зэхэтэу. Зэрэхъурэр ар къызэрыпшӏэн плъэкӏыщтыр узэплъэкӏыжьмэ олъэгъу. Мыр таущтэу згъэуцун хъугъа? Мыр сыдэущтэу сэ сшӏыгъам фэдэу? Пӏон ошӏа уригупшыӏэжьы. Къызщежьагъэр. Шъхьа джа зыфэсӏуагъэр мыхъун цӏыфым епшӏэныр, мыхъун пшӏэныр, зэкӏэ дунаим тетым анахь дахэу щыӏэхэр зэкӏэхэми цӏыфым фэбгъэшъуашэу шӏу плъэгъу, джа фэдэу ущыт зыхъукӏэ, джа лъэгъуныгъэу уиӏэм шӏу къехь, дахэ къехь, ахэр къашъоми е орэдми е нэмыкӏ ӏофхэми, упрезидентми, лъэпкъым уфэлажьэу угу етыгъэу. Джары. Тхьауегъэпсэу къытфэпшӏагъэм. Опсэух. Вас приветствует лауреат всемирных и международных фестивалей, дипломант Всероссийского конкурса профессиональных коллективов в городе Москве, государственный ансамбль народного танца Адыгеи «Нальмес». Художественный руководитель и главный балетмейстер, заслуженный деятель искусств Республики Адыгея Амирбей Кулов.